ဓမ္မမိတ်ဆွေ သူတော်စင်ပေါင်းတို့ ကာယစိတ်ဓာတ် နှစ်ဖြာသောသုခအပေါင်း ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေ။ ကံပွင့်လာဘ်ပွင့် စီးပွားတွေတက်ကြပါစေ။ ဘေးရန်ပေါင်းမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ ကပ်ကြီးသုံးပါးဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်နိုင်ကြပါစေ။ မေတ္တာရေချမ်းကိုယ်စီဖြန်း၍ မင်္ဂလာနှစ်သစ်မှာ စီးပွားလာဘ်လာဘများ ဒီအလားတိုးပွားနိုင်ကြပါစေခင်ဗျာ။ Arahaṃ bāhimantarajaraṃ dukkhaḍḍaṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ tipuvatthamarāmakaṃ dukkhaḍḍaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Buddho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammo me saraṇaṃ aññaṃ natthi, dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅgho me saraṇaṃ aññaṃ natthi, saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Senāmani yaraṇāni buddhaṃ buddhayaraṇānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Senāmani yaraṇāni dhammaṃ dhammayaraṇānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. Senāmani yaraṇāni saṅghaṃ saṅghayaraṇānaṃ garaṃ garaṃ tisaraṇaṃ khippameva samijjhatu. ဓမ္မမိတ်ဆွေများ ဒါနသိဒ္ဓိပြည့်စုံစေဖို့ရာ Arahaṃ bāhimantarajaraṃ dukkhaḍḍaṃ ဂါထာတော်မြတ်ကို နေ့စဉ်မပြတ်ပူဇော်ကြပါကုန်စို့။ အသက်ဘေးမှ ကင်းဝေးလွတ်မြောက်စေဖို့အလို့ငှာ သရဏဂုံဂါထာတို့ကို အမြဲနှလုံးသွင်းကြပါကုန်စို့။